An Ginoo madahaiyo. Pagbasa ti Kangan Santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Mateo. Nagsiring Jesus sa niya mga tinunan, diri nga tanan nga natawag akon, Ginoo, Ginoo, mga kasulod, han ginadian, han langit. Kundi adton nagtutuman la han kaburuton, han akon amay han langit. Sanglit ang tagsa nga namamati, ngan magtuman hini nga akon mga bulong, masusugad hintao nga may ada hibaro, nga nagbalay hababaw, han bato, inoranos, binaha, ang mga salog, ngan inagmakan, han makusog nga hangin at tungabalay, kundi waray mapukan, kay maupay ang katindog, hababaw han bato. Ang tagsa naman, nga namamati hini nga akon mga pulong, ngan diri magtuman, masusugad hintao nga buang-buang, nga nagbalay hababaw hinbaras, inoranos, binaha ang mga salog, ngan inagmakan ang makusog nga hangin, adto nga balay, ngan napukan. Kamakalilisang ang pagkabukan, hadto nga balay. Ang Ebanghelyo hanaton Ginoo.